Bela. Nyado wokɔ Weche bubu, weche kafu, kɔkɔetɔ mawu. Nyado wokɔ ɖeti. Weche bubu, weche kafu, kɔkɔetɔ mawu. Nyado wokɔ ɖeti. Weche bubu, weche kafu, kɔkɔetɔ mawu. Nyado wokɔ ɖeti. Bubu, weche kafu, kɔkɔetɔ mawu. Nyado wokɔ ɖeti. Ameka kwenyesia sifwa nuna Ameka kwenyesia Meka kwenyesia sifwa nuna yao odwate Ekwa nuna o Ekwa nuna yao Yesu kwa nuna yao Ekwa nuna yao Ameka kwenyesia Ameka kwenyesia Ekwa nuna yao Odwate Ameka kwenyesia Ameka kwenyesia Ekwa nuna yao Odwate Yavɔ ɖe sia ɖe si le ƒoƒom le wò agbe me gbe aɖo to Yehowa ƒe gbe. Yavɔ sia yavɔ sie le ƒoƒom le nu gblẽm le wò agbe me la, enu kpete fifi la, ezi ɖoɖi fifi la, aƒutotowo ɖo aɖa le wò agbe me. Eyi woe awɔe be nàyi ŋgɔ woawoe ayi woƒe wɔnawo dzi le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Gbɔgbɔ míeda akpe na wò be nèli be yeaƒo nu na mí. Eye nèʋu míaƒe gɔmesesewo bena nya sia si yeagblɔ na mí be míase egɔme. Eye vevietɔ wua, nàve mía nu be míatsɔ ɖe sia ɖe ade dɔwɔwɔ me. Eye Fofo la ƒe ŋkɔ ŋuti akɔ le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Mina míanɔ anyi. Okay. Nu ka wònye kpɔm míele? Hã? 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 Nu ka? Exɔ. Exɔ aɖe. Eya wa nu ka yɔ? Nye me ma. Okay. Enu ye dzɔ ɖe eyawo dzi ne dzɔ ɖe yewo hã dzi kɔ nu kɔ. Yesu fia nu ebe ame si se nye nyawo eye wòtsɔ wo de dɔwɔwɔ me la, makɔe asɔ kpakple ŋutsu nyanu aɖe, nye ŋutsu dzeaɖaŋu aɖe si tu eƒe aƒe ɖe eƒe gbadza dzi. Alo ebe etsiwo dza eye woƒo, wolɔ ɖe aƒea ŋuti gake etɔ sesĩe elabena etui ɖe ekpe dzi. Gake ame si se nye nyawo eye metsɔ wo de dɔwɔwɔ me o la, matsɔe asɔ kpakple abunetɔ si etu eƒe exɔ ɖe nu ka dzi o? Ekewo. Eyi nye kɔ nakpɔe. Eyi kɔdzovi kɔƒe. Ebɔ kɔ kɔa, wotu xɔ ɖe edzi. Amen. Ebe nu ka ye adzɔ? Ebe eyi tiwo dza eyawo ƒoa, wolɔ ɖe aƒea dzia, eƒe mumua eɖi eɖi sese gblo. Ta míekpɔ fia be gɔmeɖokpea mewɔ nu ka o, mesese o ta aƒea gbã. Eye eya nu ka kpɔm míele o? Fia ame aɖe le nu ka o? Abe amea le agbagba dzem be yeaʋu ya yeaɖo gɔmeɖokpe alo? Míle kpɔa? Ta egbea Yehowa di be míaƒo nu tso gɔmeɖokpewo ŋuti. Eyi dzi be míxlẽna nu nyui ɖe, ɖe madi be miaxlẽe ne míase le woŋlɔe ɖe miaƒe Biblia me le fi ma. Meka le nua xlẽ nyui ɖe egbea me soso. Meka le nua xlẽ nyui ɖe nyui ɖo. Hã? Ekɔ asi la me. Nu be wɔe na xlẽ ɖe. Ekɔ atɔ va vi ƒubɔ. Psalmo ta wuiɖekɛlia. Kpukpui etɔ̃lia. Menye ne etɔ̃lia wònye le ʋegbe me tse o. Ɖo anyi mexlẽ ʋegbe Biblia o. Kpɔ vodada. Alo la ke xlẽ kafi. Ele koma. Ɛɛ, o, menye ʋegbe me le nua xlẽ lea. Me, me ye le ʋegbe me be Psalmo wuiɖekɛlia. Ye le ye nye psalm, psalm le Biblia wa me. Ma tu na fia ɖe na wo fia. Psalmo wuiɖekɛlia. Kpukpui etɔ̃lia. Ebe leke o. Elabena elabena wogbã gɔmeɖoɖo ɖonyiwo ke ke hã. Nu ka ame dzɔdzɔe ate ŋu awɔ ma? Aha. Ikpɔ ʋegbe Biblia ŋutɔ ɖe. Eta dzi megaxlẽ alo. Ɖɔ be ɖe mɔ gɔme nyuia ɖo. Xlẽ version ma se. Ekɔ version da ɖi. Ok. Babia ye wònye. Ate ŋu xlẽa? Eh? Ok, d'accord, xlẽ nam. Ne wogbã gɔmedodoawo la, nu ka ame dzɔdzɔe ate ŋu awɔ? Ne wogbã gɔmeɖoanyiawo, ne wogbã gɔmeɖokpeawo, en principe menye ne wogbã woe o, nenye be gɔmeɖokpeawo gbã ɖe, nu kae ame dzɔdzɔe ate ŋu awɔ? Nenye be gɔmeɖokpeawo gbã, nu kae ame dzɔdzɔe ate ŋu awɔ? Minya nu yi le eme nye be, ne míawo míelia nu yiwo míaƒe ŋkuwo ate ŋu kpɔ ko míekpɔna. Vɔ Ŋɔŋlɔa na míenya be nu yiwo kpɔna kpakple ŋku la, woli ko na ɣeyiɣi sue aɖe ko. Ke nu makpɔmakpɔwo la, woli tegbetegbe. Eta ye enu yiwo mexɔ asi le Mawu gbɔ oa, ye wòxɔna asi na míawo ɖo. Eya mexɔ asi le Mawu gbɔ o. Wònye nyi kpɔe be, Eya menye naneke o. Eya hã menye naneke o. Eya ŋutɔ hã menye naneke o. Kaka yia va nye nane o. Gake eya va nye nane o. Eya menye naneke o. Etae wòwɔna na mí abe míenya ame aɖe. Mímenya ame aɖeke o. Nyemenya Frère Arno o. Kura ye ŋutɔ nyemekpɔe kpɔ o. Mawu ɖeka koe kpɔnɛ. Meku mi le egɔme sea? Luʋɔa, nyemekpɔ ame ɖeke ƒe luʋɔ kpɔ le mia dome o. Luʋɔ ya li tegbetegbe. Ŋutilã ya li ko na ɣeyiɣi vi aɖe. Fifia eyi Mawu le nu ƒo tso gɔmeɖokpe ŋutia, nu ka ŋuti wòle nu ƒo tso? Ele nu ƒo tso gɔmeɖokpe yi anɔ anyi eyi mavɔmavɔ ŋuti. Xlẽ Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ, eta etɔ̃ kpukpui wuiɖekɛlia nam. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ, eta etɔ̃ kpukpui wuiɖekɛlia. Ʋegbe ma alo Fransigbe? Nu ka ta mieva na kaba? Miefɔna kaba alo? Nu ka ta menya nu tsɔ? Hã? Gake ame dzi adzɔ. Gake ame dzi adzɔ. Gake minya nu. Ebi fɔ ŋdi me nu ka wɔ mi le menya nu ka wɔ. Enu ya le agbe nɔ. Elabena ame aɖeke mate ŋu aɖo gɔmeɖoɖo bubu anyi o, negbe esi woɖo anyi, si nye Yesu Kristo la ko. Amen. Amen. Míele gɔmeɖokpewo ƒe nya gblɔm. Menye nuyiwo anɔ egbe etsɔ megali o be nya gblɔm míele o. Míele mavɔmavɔ ƒe nya gblɔm. Ye Ŋɔŋlɔa na míenya be ɖe ame aɖeke mate ŋu aɖo gɔmeɖokpe bubu aɖeke tsɔ wu eyi woɖo anyi xoxo o, eyi Mawu ŋutɔ ɖo anyi tso keke xexea ƒe anyimanɔmanɔ ƒe game kea, eye wòɖoe anyia, eyae nye Kristo. Gɔmeɖokpee ma. Eɖokui eme kɔa? Ta mate ŋu awɔ naneke ye wòanɔ anyi nenye be menye le Kristoa dzi o, ne menye be le Kristoa me o. Fifia, Psalmowo le gbɔgblɔm le fia be, nenye be gɔmeɖokpeawo gbã ɖe, nu kae ame dzɔdzɔe awɔ? Nenye be wole afɔ titim ɖe Mawu ƒe Nya dzi le fiyi nèle oa, ame yi le ɖokuiwò yɔm be ame dzɔdzɔe nu kae awɔ? Hm? Agblɔ be wɔna ɖeke mele esi oa? Hee, eblem. Wɔna le asiwò. Nenye be wole fe ɖum le Mawu ŋuti le fiye wo Ame dzɔdzɔe nèle ɖe, nu kae nàwɔ? Ènyae ma? Wɔna vɔ asiwòa? Nenye be gɔmeɖokpeawo gbã. Nenye be wodo se le Togo egbea be ame aɖeke magayɔ Yesu Kristo be ŋkɔ o, Nu kae ame dzɔdzɔewo awɔ? Biabiae ma. Haleluya. Emegbɔ va Togo ɖe. Eƒe ene megbe atɔ̃lia me, teƒe yi mewɔ dɔ le gbã, ye wotsɔ ga ɖe ɖe anyi hã be wohã xɔ kpɔa, enye Clinique de l'Union. Professeur Keke ƒe dzikpɔkpɔ te. Mena anyi hafi ye Professeur James kplɔm yi teƒe ma. Ye ŋutɔ yi yewo de dɔdaƒe. Eye wògbɔ va eƒe dɔwɔnye dze edzi na ye. Ye ŋutɔ yɔm va yi be dɔwɔƒe. Eƒe dɔwɔnye dzɔ dze edzi na ye ŋutɔ. Vɔa nu ɖeka aɖe li yi meɖo la tɔ te. Fiam ŋutɔ. Minya nu kae? Ebe megblɔna mawunya na ame sia ame. Tameɖola tɔ te. Fiyia dɔyɔƒee menye tsɔtsi o. Ta dɔwɔnye dzedzi na ye vɔa ameɖola tɔ te. Mete ŋu o. Enufialagã, meɖe kuku loo. Nyee ma. Nya petipeti koe ma. Ne manɔ fiya, meɖo la gblɔ mawunya. Ne nye magblɔ o koa, medzo. Oh, be, be nye dzudzo be nya ye la, be nye mate nɔ mawunya gblɔ na ame sia ame. Ao, nye megblɔna mawunya na ame sia ame vɔ ame yiwoe, be, oh, be, leke nye mate gblɔ nye megblɔna mawunya na ame sia ame oa? Sistawo va fia le awu yi, awu ʋlaya me. Egblɔ mawunya na wo. Ye leke agblɔ na be mele gblɔ na ame sia ame o, ame yi gbɔ be magblɔe na ye megblɔnɛ na. Ta sistawo va magblɔ magblɔ mawunya na wo, magblɔ mawunya na wo. Eva dzo le fi ma. Polyclinique de la Grâce. Mienye mia ne mienye o. Le La Pampa be mɔ dzi mɔa nu. Woɖo polyclinique ɖe fi ma gama. Mia ɖeka nye ɖɔkita wɔ dɔ le fi ma gama. Docteur Tsogbe, miaƒe danyitɔ ele ava nyɔ. Ye ɖoe. Ye hã va be docteur, doc, ele dɔ wɔ nyuia ɖe. Va nya kia, figba mi na wɔ ke nye magagblɔ ma nya. Wo docteur, ema ya, ne ga didi na wo. Ne nye magblɔ ma wo nya kɔa. Evɔ srɔ̃ le asinye, evi le asinye, dzinyenyawo, dzinyelawo li, wole mɔ kpɔ be ɖe makpe ɖe yewo ŋu. Nu bubu aɖeke meli mawɔ akɔ kpɔ ga o. Vɔa Mawu ƒe nya le veve ɖe wo ta. Melɔ̃ be ɖe manɔ anyi ne wogblɔ be mesẽ ŋuta le yewo ŋuti mena yewo nane vɔ. Melɔ̃ be manɔ anyi manɔ nutsitsidɔ wɔ gbe sia gbe kaka ƒe ɖeka faa. Nenye be gɔmeɖokpewo gbã ɖe, nu kae ame dzɔdzɔe awɔ? Abia se be, Leke mewɔ nɔ agbe gama me? Be menɔ tokɔe ƒe ene, mewɔ dɔ ƒe ene, fla ɖeka pɛ tse ame ɖeke mena o. Leke mewɔ menɔ agbe? Nu gbãtɔ eyae nye be nàte ɖe Yehowa ŋuti. Ok? Wɔ nu ka o? Ɖoa tafa la tse nye me nya le wòle ne miawo ya o. Ne fiye nyea me kpɔ le be wole gɔmeɖokpea gbaa, nuvɔ nye gbana le menye. Me sena veve, luvɔ nye fana vi, gbɔgbɔ nye fana vi. Naneke mate ŋu fa vevesese ma o. Ta Mawu ŋkɔ metrɔna ɖo, eye enye ame yi wɔna nu kɔ fana akɔ na. Amen. Ŋɔŋlɔ abe Psalmowo ƒe agbalẽ ta blaeve vɔ etɔ̃lia kpukpui etɔ̃lia ebe nu kɔ. Ena nye luʋɔ gbɔ aɖe eme. Ne ète ɖe Mawu ŋuti ye nèɖe nu ye le dzɔdzɔ nɛa, agblɔ be, Vinye, Menya be nenema wòdzi yime, menya be veve sem ɖe tanye ta ɖe dziwò ne dze eme. Eya koe ate ŋu fa, eya koe nye akɔfala nyuitɔ, eya koe afa akɔ na wò, eya koe ana nu yi ye wò luʋɔ axɔ bena wòakpɔ ŋusẽ, eya koe ate ŋu na wò. Amen. Ena nye luʋɔ gbɔ ɖe eme. Ne wòna luʋɔ gbɔ ɖe eme vɔ, eye ŋusẽ trɔ ɖo luʋɔ ŋuti vɔa, afie wòakplɔ wò zɔ. Ebe nukɔ? Ekplɔm to toƒe dzɔdzɔewo. Egblɔ, ekplɔm to emɔ vi dzɔdzɔewo dzi. Meya kplɔ wò to emɔ gbadza dzi o. Meya kplɔ wò to dumɔ gã dzi o. Akplɔ wò to agble gbememɔe tralɛ dzi, ademɔe dzi wòakplɔ wò ato, vɔa mɔ dzɔdzɔe. Yi gɔme nye be, ne èle ɖokuiwò yɔm be ame dzɔdzɔe la, nyae be mɔ xaxa dzi ko to ge yele le eƒe agbe me bliboa katã. Mɔ xaxa. Mɔ wɔ nuka? Mɔ wɔ nuka? Fine. Enye mɔ xaxa ɖe. Ava yi do awu yi xese fi yina wa. Mi tso wa kpɔ mia ba wu la gba. Oh fine. Fine. Oh mi do va leke. Mi do va leke. Mi do va leke mi do va leke. Hey! Megblɔ fine ya koe. Hey! Nu kae nye be awua didi nenea? Vɔ hafi woaɖo fi o. Ye wokplɔ wò to mɔ xaxa dzi. E, ye aŋɔkawo le mɔa dzi. Ye to be aŋɔka va ɖo fii na wò ɖe. Hey! Ne atakɔ axa ma nyɔ. Hey! Agbemɔ ya zɔ mí le eme fefe me nya ye o. Hey! Zɔzɔ kpakple Mawu menye fefe o lo. Amewo le kpɔ me egbea be nye hã mele buku. Mele ne me dze gɔme o ɖe. Mekawoe nya dzido gɔme nyui ɖo? Madame Agboku. Eh. Menya leke ba ɖe le fi ma ɖe li eh, juste ap ne mi tso mia ƒeme gbɔna, ne mi to commissariat ŋuti sur la gauche avant la voie qui va vers le CEG. Ba nuka ye le fi ma? Woŋlɔ nu ɖe ɖe nuka woŋlɔ ɖe edzi o? Mm ao. Aƒe menɔ aƒe ma me tsɔ. Menɔ aƒe ma me. Mezɔna afɔ tso fi ma ava fia nu le Casablanca, ministère de la foi, agazɔ atrɔ dzo. Menye sport wɔm mele o. Meli o. Meli o. Vɔ wozu be docteur menyo ta. Va fia nu ta. Ame ɖewo ate ɖe ŋutiwò be, Docteur, afɔ nye, ɛ, ɛ, ga meli aɖo ʋua kɔ dzo. Ne nane viɖe lia, nakɔe akɔ na. Oh, docteur, afɔzɔzɔ vivi na ne ŋutɔ. Ɛ, vivi na ne. Kaka ɖe. Pastor ɖe be, E! Docteur! Woe zɔ fɔ kaka gba ŋɔ mɔ keke lolo me kekeŋ. Eh? Ta mate ŋu anɔ zɔzɔ kpakple Mawu axɔ se be ɖe emɔdodo dzi ko zɔ gbe ye lo. Awo. Ete nusi dɔ mewɔna naneke nam o. Mewɔ nusi dɔ 40 jours kpɔ eye nɔ to ko yi gbesiagbe va nɔ j'opérais tous les jours. Les 40 jours de jeûne. Soir ye metsu nɛ. Hallelujah. Ne mele ha ya dzi na ɖe na ɖe gɔme ɖe na ɖe gɔme. Madame Agbemedzina. It's not an easy road. We traveling to heaven. Many other thorns on the way. But Jesus walks beside us. He brightens the journeys and lightens every heavy load. Ɖe gɔme na wo. It's not an easy road. Emɔa dzi mefa o. We traveling to heaven. Mi le mɔ zɔm na dziƒo. And many other thorns on the way. Eye Ŋdzawo sugbɔ le mɔa ŋdzawo dzi. sugbɔ le mɔa dzi. But Jesus walks beside us. Ta Yesu le zɔzɔm kpli mí. He brightens the journey. Eye ena be emɔa dzi aklẽ. And lighten every every heavy load. Eye enana be e, e, agba kpekpe ɖe sia ɖe trɔ zu Not hodzoe. xɔdzoe. No, no, it's not an easy road. Emɔzɔzɔa mefa o. No, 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 it's not an easy road. Ao, ao, But emɔzɔzɔa mefa o. Jesus walks beside us. Vɔ Yesu le zɔzɔm He kpli mí. brightens the journey Eye na be mɔa dzi akɔ. and lightens every head. Enana agba kpekpe ɖe sia ɖe trɔ zuna hodzoe. Hallelujah. Ebe akplɔm to toƒe dzɔdzɔe menye edumɔ gã dzi o. Toƒe dzɔdzɔe, toƒe dzɔdzɔe ɖe menye gɔme nye be dzɔ. Egɔme nye be ɖe enye dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ. Menye le nye nyonyo ta o. Menye le nye ɖekadzedze ta o. Menye le nye ŋusẽ ta o. Le eya ŋutɔ ƒe ŋkɔ ta. Le eƒe ŋkɔ ta. Eye wòzu be wò ŋutɔe te ɖe eŋuti, eye nèkpɔ be gɔmeɖokpe dzɔdzɔewo gbã. Mawu ƒe fiaɖuƒe, Mawu ƒe fiazikpui ƒe gɔmeɖonua, woawoe nye nyateƒe, ʋɔnudɔdrɔ̃ kple nuteƒewɔwɔ. Woawoe nèkpɔ be wogbã. Kafla alo leke wòanye be ʋɔnudrɔ̃lawo kpakple asrafowo kpakple amedzra aɖewo aƒo ƒu ko woaxɔ anyigba le amewo si sesẽ. Egɔme nye woawo hã wole kpɔkpɔm le eme ta. Ame yiwo ƒle anyigba womakpɔe gbeɖegbeɖe o. Ne èkpɔ nu mawo ƒomevi ɖe, adzɔ dzi na wòa? Nu kae nàwɔ? Ele be nàyi klo dzi agblɔ, Mawue, nu ya ɖe ena nye dɔme blu. Etru le tsɔyem, enyɔ ŋu nam, eve dɔme nam. Ne èkpɔ nanewo ne mète ŋu te ɖe Mawu ŋuti oa, wò dzi atɔ te, àku woaɖi. Ele be kaba nàte ɖe Mawu ŋuti. Eyae le akɔ fa ge na wò. Eyae na wò luʋɔ agbɔ ɖe eme eye agblɔ be, Vinye, mekpɔkpɔ naneke o. Eye aleke eye aleke vɔ ɖe mazã wò akɔ wɔ nane le dua me? Ta ɖe zɔ aleke to aleke? Haleluya! Yesaya ƒe agbalẽ ta blaatɔ̃ vɔ enyilia, kpukpui wuievelia, ena míenya be ame siwo anye wò dzidzimewo la, woawoe agba gli blemagligbagbawo. Woaɖo blemagligbagbawo, woagbugbɔ tu blemagligbagbawo, blemaƒegbagbawo, woatrɔ atu wo. Menye be wole wɔm aleke ya teƒe didi tae vɔ o. Ne mènya o la, mènya oe. Vɔ eye wòzu be wòa nèzu Mawu ƒe Nyaa me dzrola, èva le kekem ɖe nyateƒe aɖewo ŋuti le Ŋɔŋlɔa me. Haleluya! Tsã ame aɖewo gblɔna be, Oo, mewɔ naneke o. Ne amea gbe le tsɔtsi yim ko evɔ. Ne wole tɔgbuizikpui subɔm hã, megblɔna naneke o, tɔgbuiwo tɔe. Tɔgbuizikpuia menye trɔ̃e o, alo? Vɔ ne va ke ɖe eŋuti le Ŋɔŋlɔa me nya be, ao, mate ŋu anɔ Yesu yɔm aganɔ nu bubu aɖeke wɔm o. Ne eva yi gblɔe na amewo be ke, fi ka tɔ wɔ ya nènye? Gbe ka gbe ye wodzi wò? Gbe ka gbe dzie nye? Ɖe mekpɔ nɔ ƒe fufɔƒe ye va leke? Nye ya gblɔ ase, menye wò ya gblɔ mase. Ao, ebe ewò agbugbɔ blemagligbagbawo atu. Ebe gɔmeɖokpe siwo gbã xoxoxoxo dzidzime dzidzimewo va yi la, wò ya àtrɔ aɖo wo te, eye woayɔ wò be gligbagbawo ɖɔɖola. Amen. Amen. Minya, vevietɔ mi ame yiwo tso kpali me le aƒewo. Míatrɔ susu. Afi ma ame sia ame nya mawunya. Exɔgea. Ame sia ame nya mawunya. Gbe sia gbe woƒe te yi tsɔtsi. Katolikitɔwo gbe sia gbe woxɔ communion. Alo? Bremantɔwo wodzrana ɖo be yi le kplɔ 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 ŋuti yi ge ye woadzra ɖo. Gake wo katã va basiwo gɔme. Gale basiwo gɔme. Hein? Hallelujah. Etɔ ɖeka ame aɖe ka sẽm aɖe nam. Ebe. Nya ɖe va nɔ zɔzɔm, ame ame tsitsi aɖe gblɔ na ye be, Hẽ, leke ye tɔ wɔ yewo wui? Tɔa Bremantɔwoe. Edzua me, etrɔ ɖe nɔ anyi gama me, be nɔ anyi tɔ megaɖe o. Wowɔna eƒe kɔnu eƒe tɔ̃ sia ƒe tɔ̃. Ya ne wowɔ kɔnua, woɖana akple dzi. Ewɔ ame sia ame ɖo la ɖui. Minya gɔme se me? Miakpɔ le ye trɔ subɔsubɔ le ɖoa. Menye be etrɔa etrɔa nuwo kple eƒe agbasiviwo o. Wobe ame sia ame le dua mea, eɖo la ɖui. Gaa mea me wɔ naneke na Katolikitɔwo o. Wo problème meli o. Bremantɔwo be yewo ma ɖu o. Wobe woɖo la ɖui, ame sia ame ɖo la ɖui, wobe yewo ma ɖu o. Ame sia ame ɖo la ɖui. E, ebe ye tɔe nɔ ŋgɔ na ameawo be womaɖu o. Le gama mea, e, katekisme le wo si le dua me. Katekista tsona kpali me va na ye. Gake wodɔ ame ɖo ɖa wobe katekis le kpali me wòva. Be nenema ye be dua me tɔ ɖe sia ɖe la ɖu akple dzĩa be hameviwo be yewomaɖu o. Ameawo be yewomaɖu o, womaɖu o. Ok. Fifia, ne womaɖu oa, ekema yewoava yi kpɔ wo katã be exɔ me. Yewoava yi ka wo katã be exɔ me. Kɔa, e, be amea gblɔ be yetɔ ya lɔ̃ ɖe edzi. Vɔ ne va ka yeƒe xɔ me, amea ɖe ko wodzɔ. Ame ɖewo do asi ɖe dzi. Ame ɖeke medze va ka ye ƒe xɔ me o lo. Ame ɖeke medze va ka ye ƒe xɔ me o lo. Ame ɖeke medze va ka ye ƒe xɔ me o lo. Wobe katechista be nenye be amewo be yewomaka yewoƒe xɔ me o koa, be wobe hame me hame tsitsi ya lɔ̃ be woneva ka yewoƒe xɔ me. Ame yiwo kpɔ be womaka yewoƒe xɔ me o koa, wonekɔ akple dzia na wo ne woneɖu lo. Leke nàgblɔ be yele Mawu subɔm? Vɔa, ne wobe woava kpɔ abatiwo gɔmea, abe ame aɖeke mekpɔ mɔ akpɔe o. Edrɔ̃ me, ame aɖeke mekpɔ mɔ akpɔe o. Nu ka gbɔe wòatso? Ta ele na mí be míabe ẽ nanye eye míabe o nanye. Gɔmeɖokpeawo, Mawu ƒe Nya, Kristo ɖeka, ebe womate ŋu aɖo gɔmeɖokpe bubu aɖeke wu esi woɖo ɖi xoxo o, sie nye Kristo. Evɔ gbe aɖe le míaƒe ƒuƒoƒe geɖewo me woyɔyɔ be Kristotɔwo ƒe ƒuƒoƒewo ɖe, nukawo dzi wotu wo ɖo? Hm? Ɖe míate ŋu alé nya la me ɖe asi? Meɖe kuku lo. Ne miva kpɔ be mele nane wɔm si to vo na enu yi le Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea me ɖe, menye fewe nya ye o. Amea negblɔ be, He, nɔvi didie, nuka le dzɔdzɔm ɖe dziwò? Ɖe ame dzi be mayi dziƒo. Mebe mayi fi gɔ. Ne ame ɖe tu asam si goe de février kɔ nam hã, mate ŋu adze ŋunye abe ame yi akpe ɖe ŋutinye be madze Mawu ŋu ne mayi dziƒo. Amen. Ne ame aɖe ƒle yameʋu nam hã, madze ŋunye abe amea nekpe ɖe ame yi akpe ɖe ŋutinye be ɖe mazɔ azɔli ya dze Mawu ŋu. Eta ɖe, nye eyi ye hiã mekpɔ le ŋɔŋlɔ me. Eyi ye Mawu gbɔgbɔ gblɔ be makɔ na wòa, ye ko makɔ na wò. Nye meya gblɔ be meya nya se na asi ma si ta nye magblɔe nenem. Ma mali asi ŋuti ɖe. Ma nye menya o. Nye mewɔe tsɔ va yi. Hm? Ta manɔ gblɔ nenema be ɖe ne míame ewoe le fiya ɖe, ne míame ewoa keke míawɔ nu ka o? Míayi dziƒo. Ne ame aɖe gbea, amea mava gblɔ be ɖe ne Fred didi ɖe gblɔe nam ɖo ɖe zi kpe ɖe edzi, didi gbe ɖe edzia, ɖewohĩ ne nye hã mate ŋu ge ɖe eme hafi. Ɔ, menya be afi ɖewo gblɔna be nyea tɔnye gaglo. Menya be megblɔna. Ne mava yi ɖo agboa nu, dziƒogboa nu, Ye woagblɔ be, Va yi kaba, tɔwò glo eɖe fu na amewo le anyigba dzi akpa. Va yi! Enyo nam wu be ɖe woava ɖo agboa dzi ame ƒe, o, didi ye wɔ ya. Edze agbagba ya vɔa mesu o. Ne ɖe gagblɔ eya leke pɛ ko kɔ kpee, anye ne age ɖe eme hafi. Va yi mete ŋu gblɔ ma o ta le vɔvɔ̃ le afi ma si mete ŋu gblɔe o ta. Kaka edzoa me ke ko na yi. O, ema ya nye medzi o. Ta ɖe, ne megblɔe le wòsesẽ akpa hã, ne woyi ye va ɖo be, a, mieva ɖo akpe, miawo miete ŋu do dzi nɔ didi, minɔ anyi kple didie, miete ŋu do dzi nɔ anyi kple didie, yi ge ɖe eme, yi ge ɖe eme. Menyo wua? Menyo wua? Aha. Ta blema gɔmeɖokpewoa, mi katã mi le wɔ nu ka o? Mi la trɔ afɔwo ɖo ete. Minya, ne Yesaya ƒe agbalẽ ta bla atɔ̃ vɔ anyia, ele nu ƒom tso nu ye nye nutsitsidɔ si dzea Mawu ŋu. Ye ŋuti wòle nu ƒom tso. Ebe ame yiwoe wɔna ema, woawoe woayɔ be nu ka o? Blema gɔmeɖokpewo ɖɔɖolawo. Amen. Ta nenye be èkpɔ be blema gɔmeɖokpeawo wogba eye nètrɔ dzi Mawu ƒe ŋkume, nèziɔ ɖe eŋuti, nèyɔe eye wòfa akɔ na wò, wòna wò luʋɔ gbɔ ɖe eme eye wodze kplɔm to toƒe dzɔdzɔewo ɖe, nu kae wòle na wò be nàwɔ? Godoo ele gbe kɔ ge ade nu na wò be nàgblɔ na dukɔwo, be nàna be dukɔwo anyɔ tso woƒe alɔ̃ me, bena woaƒo ƒu eye woawɔ ɖɔɖɔɖo. Ɖoa mienya, ne wò ɖeka azã ɖum ɖe azã vivina? Hã? Ame ɖeka ƒe azã mevivina o. Ta hafi azã wòavivi ele be amewo woawɔ nu vɔ. Amewo asɔ gbɔ. Dziƒoa azãe li. Ta ele be nu ka o? Amewo ne sugbɔ. Abia se be ɖe, ok, ame gbogbo yiwo le yiyim xoxo ɖe dziƒoa, ʋegbedola ɖe ne yi dziƒoa. Ne èxlẽ Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa, wobe dukɔwo, gbegbɔgblɔwo kple kɔmam te kɔtatɔwo ɖo la sugbɔ la. Ne kpẽletɔwo le fi ma ɖe, mesu o. Va kpẽle dzoa me nene o. Edzoawo beme ati hɛn fia. Ok, ne mi tsɔ Eliya ekɔ ya na fia. Oh. Me yo le fi le après tsedie tsedie Gaƒe gaƒe du minya du nene ya owu alɔfa o me de ɖeke wa de alɔfa ɖeka bla tɔn ɔnɔ se alɔfa ɖeka bla tɔn vɔ ve ɖe sia ɖe kple be gbe vovototo le eme le gɔme sia menye be gaƒetɔwo le dziƒo koe su nam be nya ye o Ga ƒe dua ɖe sia ɖe la nɔe fi ga ƒe kɔme ɖe sia ɖe ƒe ame ɖo la nɔe. Tafalatse, etɔnye kple nɔnye woƒe kpadaƒetɔwo yonyo. Wa ne yi kpadaƒea, hm? Ne meɖo kpadaƒe gbe togbɔ be nye mega nye mega nɔna dua me teƒe didia, ne meɖo kpadaƒe gbe maƒo nu. Be dzame dzigbetɔ ɖe koe ase mea, mate ŋu wɔe. Dzame dzigbetɔ koe ase me. Biabiae nye be dzame dzigbetɔ nene le dziƒo gbea? Mi le egɔme sea? Ẽ? Ta ɖo hafi azã navivi na wò ɖe. Mi kple ame yiwo le gbe ɖeka do miawo ya abɔ ɖe ŋu, alo? Fifia ɖe ewɔe nye exɔɖaŋuwɔla, xɔɖaŋuwɔla, xɔɖaŋuwɔla nenee le dziƒo ayi gbe o. Ẽ? Ewɔe nye akpãɖala, akpãɖala nenee le dziƒo ayi ye mi akpãɖalawo tse miate ŋu va bɔ gbe ɖeka agblɔ miaƒe akpãɖaɖa ƒe nya o. Ŋ? Asitsalawo, mi asitsala nene le dziƒo yi gbea? Hẽ? Nye mi le nya gɔme so. Ame be ne ye ba sigba ne yi ŋgɔ na yea, eyi nogokpo. Ye wòva yi wɔ nane le fi ma. Haleluya! Ame ke me fufu to le le mɔ to, eye hã yi nogo kpɔ va yi xɔ amia ɖe va de na be nua me. Eta mi ga nu ɖu le mɔ to. Mi ga ɖu nu le mɔ to. Mi nya nu ka va yi xɔ na dio ba asi ye mi nya nu ka ya. Ɖo to nyuiɖe. Ne klikɔ vodu va yi woyɔna be enɔ ge kpoa? Mía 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 amegbetɔwo ƒe susua ɖe fu kwa. Etrɔ ve ye wonye le fi ma. Ye trɔ veawo dzre wo. Ye wokɔ dam. Gasiagake wodzre wo. Ye ta ye eme ɖe va minya be ame ye nye ame sesẽ ŋutɔ ate tete ŋu nyrana ɖe trɔwoe. Ye wònyra ɖe wo be mienɔ ge kpoa? Mianyi nɔ ge kpoa? Ye nye ŋkɔa nɔ go kpo. Minya gɔme se ma? Eyi kpɔ be ɖe Afrikatɔ enuwɔwlɔ ye dzɔna dzi nɛ. Eye wògblɔ be efiawo be so ŋka ŋka gblẽ kɔ me. Menye gblẽ kɔ woxɔ se be wonɔ gblɔ be amewo nɔ afi ma tsa ɖana gblẽ va dzra ne tɔ fiawo gblẽ kɔ. Ao, nyi tɔgbi nyi gblẽ kɔ me. Tɔgbi nyi gblẽ le aƒe me ma. Ye ɖe, ne ame yiwo va yi xɔ nua le nogokpoa gbɔa, minya be ne nogokpo wu amea, trɔ nogokpoa ne wòwu amea, wokɔna ame kpotia yina afi mae. Minyae? Ye woyina agba ɖo ge na ame, woaɖo agba na ame kpotia. Woɖo agba nɛ. Ne wòvua, manɔ ŋka wɔm o. Menɔ dada, tsi ma dada ma. Tsi ma ye wokɔ kɔ nana me. Ne wova yɔ tsi ye tsi ma ye ami yi le amea me ye ye nye tsi ye. Ye woava da ɖe nuɖuɖua me. Ye woaɖe kɔ agba ɖe asi yɔ ye ƒle be afi ɖi le ƒle nu le le nye ma ɖu. O Kristotɔ. Agaƒle le mɔto aɖua. Oui, c'est ça. C'est ça. Afrika, c'est comme ça. Nye ne medo le aƒe me, ne nye ŋutɔ nyemetsɔ tsi ɖe ŋuti oa, fi yi meyia, ɖeko mayi atrɔ gbɔ. Tsi teti hã nyemeno me o. Ne eva hiã godo be mano tsia, ekema nye ŋutɔ meyi fiase me va yi dze tsi atukpa ɖeka. Ok? Yeremiya ɖe nya gblɔm na eƒe dukɔ nyui o sesem tso Mawu gbɔ gblɔm na woa, medzɔ dzi na wo o. Eta le ta wuienyi kpukpui wuienyilia me be, Mina míayi míatsɔ míaƒe aɖewo míawui, elabena enyagblɔɖila mevɔvɔ ge dua me kpɔ o, eye nufiafia mavɔ le nunɔla gbɔ akpɔ akpɔ gbeɖe o. Gake Yeremiya, mi, mi, miɖo be woawum o, mi meɖo be mawum o, eye Mawu megbe ɖe mɔ migbe wum o kɔa, nyea mayi edzi anɔ gblɔm eta, eta bla eve vɔ adelia me. kpukpui evelia, Biblia be, Eye Yeremiya ƒo nu na edu nunɔlawo kpakple dukɔ katã gblɔ bena, Yehowa dɔm be magblɔ nya ɖi ɖe aƒe sia dzi, eye magblɔ nya atsi tre ɖe dukɔ ya ŋuti. Eye edɔm be magblɔ nya siwo katã miese la. Menye Yeremiya ƒe nya nyakpɔdola ko nyea menye, ekae nye kɔdzokpodola tɔ. Ta ɖe, nu yi miawɔ fifi la na mie nye ŋkɔ, miɖɔ miaƒe mɔwo ɖo, eye miɖɔ miaƒe wɔnawo ɖo, mitrɔ, mitrɔ miaƒe nɔnɔme. Eye miase Yehowa ƒe gbe, mise Yehowa miaƒe Mawu la ƒe gbe. Ɖewomahi Yehowa atrɔ susu le vɔ̃ si wòɖo ɖe mia ŋuti la ŋuti. Yi gɔme enye be, mímate ŋu agblɔ be edua, edu sesẽ, dukɔ le ali eya ta míawo míaɖe asi le eŋuti, míeɖe nu le eme. Mímate ŋu gblɔ, míevɔvɔ̃m, mímate ŋu gblɔ. Hei! Zi ale si wònye be wò ya nènya nyateƒea xoxo ta koa, gblɔ nyateƒea na amewo. Edzɔ dzi na wo, medzɔ dzi na wo tɔ enye be na nukɔ nàgblɔe. Wosi o, womeɖe asi o, megaka wò ya o. Vɔ mienya, ne ebe yexɔ Yesu la, egɔme nye be eku kpakpli xoxo le atitsoga ŋuti. Ame kuku, ame kuku ɖe gavɔ̃na? Ẽ? Ne ame ɖe ku da ɖi, eko wobe kpovitɔ gbɔna ye amewo de afɔ du me ɖe, ame kukua hã dena afɔ du me. Ɛ? Adzamawo be gamea ɖe, eye wonɔ tɛko dom nɔ keteke mɔ wɔma, eva glo mía eveawo be gbe sia gbe anɔ dɔ wɔm, medzɔna dzi na eveawo. Etae woa ŋkeke ene le woƒe kɔsiɖa me. Minyaea? Asitigbe, domeigbe, dzagbe, aƒenegbe. Enea gbeawo la gbɔ ɖe eme godoo. Ta va dzama woƒe kpe ɖe dɔme! Gbe sia gbe dɔme dɔme! Wova ɖo kaka kpɔa, wova ame ku. Ne ame ku ya, dzamawo ɖena amewo ɖina amea. Va dzama va kpɔ amewo va le kuku va kpa. Gbe ɖeka wogava ame ku kɔa, dzamawo gava ɖo dome kple kpo le amewo ƒo xexea, ame gbogbo hã ɖo wòfɔ le aba dzi. Ok. Ta eye wova nya be nene kɔa, ne wogava ame ku hã, adzamawo yina va nɔ ame ƒom. Gbe ɖeka wogava ame ame ku, adzamawo yi gava ɖo amewo dome, amewo gasi hoo, ame kukua ya gale aba dzi. Wova yi de kpo ɖe ame kukua dzi ƒo kakakakaka, woƒoe kakakaka, woƒoe kakakaka hafi ɖeɖi te kpovitɔ ŋuti hafi woawo ŋutɔ va nya be be amea ya ku ŋutɔŋutɔ. Haleluya. Ame kuku ya ɖe megavɔ̃na o. Eme kɔa? Ne eku ŋutɔŋutɔ ya magavɔ̃ o. Ta míena míawɔ nu ka o? Míagblɔ nyateƒea fia. Ɖo eyi ye nèziɔ ɖe Mawu ŋuti, eye wòna wò luʋɔ gbɔ ɖe eme, eye wòfia wò afɔtoƒea. Le yi ke ke teƒe mele o ya toe. Nu yi wòkɔ de nu me na wò kɔ nu ka o? Gblɔe. Enye be na, Mawu megblɔ na wò be ɖe nàde tsi enu yi ye yetsɔ na wò la afi o. Aleluya! Ele be míaɖe ame si nye edɔa tɔ kple dɔ yi wɔm wòle la afia amewo. Simon Petro kple Yohanes eye Yesu dzo yi dziƒo vɔa, eyi ye gbɔ kɔkɔe ɖi va wo dzi le Pantekote ƒe ŋkekea dzi vɔa, woyina ɖe gbedoɖaƒe le gbedoxɔ me. Eye gbe ma gbea, wova yi to agbo si woyɔna be Agbo Nyui la nu. Eye wokɔ ŋutsu aɖe va da ɖe teƒe ma, si ye tso ga yi me ke wodzia mezɔ kpɔ o, nye bafa. Mexɔ se be wodzra ɖo nyuie fine ŋutɔ, Petro kpakple Yohanes. Ta eyi ye ŋutsua kpɔ woa, wode ɖe fi ma ga nɔ biam. Exɔ se be le yi wodɔ woe ta exɔ se be ame ya womedza na ye bie ɖeka ya, womedza na bie, womedza na kponɔ, womedza na cent franc hã o. Ega ŋutɔŋutɔ na be. En bas là, c'est Va kaba Petro tsaka kpakple edzia. Ebe kpɔ mi nyuie. Va la xɔ. Ebe kpɔ mi nyuie. Ta yi wogblɔ kpɔ mi nyuie la exɔ se be be ame yawoa eɖi wo dza da ɖia me dza ɖi kpɛ eɖa ɖi pɔ. Aɖi pɔ. Ebe kpɔ mi nyuie. Sika kple klosalo mele asinye o, gake nu si le asinye la, metsɔe na wò. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, tsi tre nàzɔ azɔli. Amea le kpɔ, elé va le nu. Kaba ŋutɔ, eye wòtso edzi zɔzɔ. Nye kpoti. Eva yi gbedoxɔ me le kpoti, le kpoti, amewo be, oh, oh, ame yi nɔa gbɔ nɔ be kɔ, ezi ɖoɖia, ame yi nɔna gbɔ nɔ nu ɖem kɔ. Tagbɔ le gbegblẽ na ame ma leke wòate ŋu azɔ. Wobe yae la, be ŋ eya ame ɖi ame ɖi ame. Bo ye wɔ ame ɖi ame. Wòzu nyahehe le wo dome. O eye la, eye nɔa gbɔa nɔnɔ nu bia. Ŋka dzɔ? Ebe wobe Petro, Petro, Petro ye gblɔ na be matso mazɔ le Yesu ƒe ame dzi zɔzɔ. Enya va yi ɖo edu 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 nɔla dumegãwo gbɔ. Woyɔ Petro, yɔ Yohanes. Meka be ŋkɔ me ye miwɔ nya ma le? Nya leke wògblɔ na woa? Ebe nu ka ta miele mía kpɔm abe míawo ŋutɔwo míaƒe dzɔdzɔenyenye, míawo ŋutɔwo míaƒe ŋutete aɖee míekɔ wɔe? Ao ɖe! Yesu Kristo. Ebe eyae nye ekpe si mia xɔtulawo mieɖi gbɔ, ye miegbe nu le egbɔ, yi miekɔ ƒu gbe, eyae zu dzogodzikpe la. Eya ƒe ŋkɔ mee ŋutsu sia kpɔ mi le wòle wòkpɔ dɔyɔyɔ le. Eye ɖeɖe mele ŋkɔ bubu aɖeke, ɖeɖe mele ame bubu aɖeke me o, ɖeɖe mele ŋkɔ bubu, ŋkɔ bubu aɖeke me le ɣea te si dzie míawo míate ŋu akpɔ ɖeɖe ya to go, negbe eya ɖeka ko. Enya ma anya se na woa? Ebe miawo, miawo, miawoe gbe nu le egbɔ. Miawo, miawoe ɖi gbɔe. Miawoe ɖu feŋ le eŋuti. Ame yiwo be nu ka tae miewɔ nye gblɔ be miawo miawo nu kɔ mieɖi gbɔ mieɖu fewu le Yesu ŋuti. Be le yi nya le kɔa nenema ye wogblɔe. Ta miawo hã nya be miawo hã miagblɔ nya nenema tututu na amewo. Hallelujah. Leke miewɔ gee? Míakpɔ Eliya ƒe kpɔɖeŋu. Fiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ, eta wuienyi tso kpukpui blaetɔ̃ yi blaetɔ̃ vɔ asiekelia. Eliya ɖe, tokɔ va do le Biblia me kpokiti, eta wui adrelia be wòdo le kpokiti. Mi menya ame ka nye tɔ, mi nya ame ka nye nɔ, eɖe srɔ̃ kpɔ, medzi vi kpɔ, mi menya o. Nu yi le eme koe nye be eva do ɖe Ahab fia gbɔ, Ahab gbɔ. Ahab enye Israel fiagã me, egba gɔmeɖokpeawo. Ame ɖeke megaɖoa ŋku Yehowa dzi le du ma me o, negbe Baal, negbe Astarte, negbe eya leke etrɔwo subɔ le dua me. Eye eɖo subɔsubɔƒe na etrɔa ɖe sia ɖe. Eliya be dɔme bu. Eliya be dzi bi. Eye wòte ɖe Mawu ŋuti. Yehowa, aleke ye wò dukɔ ate ŋu wɔwɔm alekea? Ŋke leke míawɔe ɖo? Yehowa be, Xlẽ nye nyawo, dzro wo me nyuie. Eye wònɔ eme dzrom. Eliya va ke ɖe eŋuti be, nenye be dukɔ aɖe le abe ale yi ye Israel le egbea le nu bubuwo subɔma, Yehowa be yeana be anyigba azu abe ga, ga yibɔ, eye dziƒo anɔ abe akɔbli le wo ta. Yi gɔme nye tsi madza o, anyigba magana nuku nyui aɖeke o. Ebe Yehowa, eye be yeawɔ kpakple ame, ame yawo le, leke tu wole, elɔ̃ be yeawɔ kpakple be tututu ame dzi mele. Kple nye mate ŋu naneke le anyigba dzi ne menye to ame dzi o. Fine. Eka ɖe edzi abe ok. Ke ma mayi mava yi gblɔe na Ahab. Medo ɖe Ahab gbɔ. Yehowa le agbe eye nye hã mele agbe. Etsi magadza le anyigba ya dzi o. Zãm hã magadza le anyigba ya dzi o, negbe le nye Eliya ƒe nya nu ko. Efia koe, efia ŋunɔlawo koe Eliya dzo. Eƒe etɔ̃, ɣleti ade, etsi megadza o. Ƒe ɖeka ɖeka woame etɔ̃, ɣleti woame ade, zãm teti hã medza o. Efia di Eliya do go. Ƒe etɔ̃ kple afã ma megbea, Mawu gblɔ na Eliya zɔ be, Va yi kɔ ɖokuiwò kɔ fia Ahab, eye mana tsi adza. Dada, awɔea? Hã? Awɔea? Enya be efia le yi dzi be yeawu. Hm? Ewɔe gblɔe be tsi magadza o. Eye tsi megale dzɔdzɔ o. Eye se be dzi ye wodo kpo. Ƒe ma wogblɔ na wo zɔ be ɖe va yi kɔ ɖokuiwò kɔ fia ame ya ayia? Aɖe fu. Nene nya le Mawu subɔsubɔ ɖe. Ame ma gbe kɔkɔ ɖe asiblɔ me nya. Ɖo agbea meganye tɔ o. Ta mi Mawu gblɔ na wo ko ɖe wɔe. Ele xo be nawɔe awɔe. Eliya yi. Kaka Ahab nekpɔea, ebe ewɔe he tɔtɔtɔtɔ va dua me. Kɔ ame de ƒoƒo alo? Awo. Eliya be bɔkɔ bɔkɔ. Bɔkɔ bɔkɔ. Enyi. Ewo ŋutɔŋutɔ boŋ he tɔtɔtɔ va dua me. Menye woe va yi ɖe nyɔnuwo, wova ɖe hunɔwo be viwo va kɔ ɖi, va lé vuduwo kɔ ɖe dua me ye mi trɔ megbe do Yehowa. Ye nua le lekea? Yi! Na va yi ƒo te, va yi ƒo ƒu dukɔa katã miava. Menye Baal ye nye Mawu gã mi subɔsubɔ egbea. Míado go le Baal ƒe aƒe me. Karmel toa ye nye Baal ƒe sanctuaire, Baal ƒe ekpɔ gã me. Ƒote Baal subɔlawo, Baal nunɔlawo, Astarte nunɔlawo, wo katã katã, nyagblɔɖilawo katã, miva afi ma, nye hã mava, dukɔa neva. Eye dukɔa va ƒoƒua Eliya ƒe va se ɖe ɣekaɣi ye mianɔ nu ɖu le dzogbe, aganɔ nu ɖu le ave me hã o. Egbe ɖe, ɖela wɔ tiatia. Ne Yehowae nye Mawua, miasubɔ eya. Ne Baalae nye Mawua, miasubɔe. Ne Asartee nye Mawua, miasubɔe. Ok? Ta ena be ame sia ame newɔ nu kɔ tiatia. Ok. Ta ɖe egbe mi la kpɔ anya nenye Mawue, Yehowae nye Mawu loo alo Baalae. Ta nu yi míawɔ enye ya, mina mí enyi woame eve. Míanye ɖeka koe le nu ƒo tso Yehowa ŋuti egbea. Balia la, eƒe nunɔla alafa ene blaatɔ̃ woli. Ke woatsɔ nyigba, wotsɔ nyigba tɔ nye matsɔ velia. Woado gbe ɖa na wo be Bala akɔ vɔsa nɛ. Vɔa womade dzo vɔsa me o. Ne Baal nye Mawua, aɖo ŋuti kple edzo. Nye hã mawɔ vɔsa na Yehowa. Ne Yehowae nye Mawua, aɖo ŋuti kple edzo. Baal nunɔlawo wɔ ɖe sia ɖe do kpo. Eyi ye Eliya ɖe nu ɖe nu me le wo vi ŋuti ɖe. Mikpɔa? Ne ga ɖewo me mele nu ɖewo wɔm sigbe be mele nu me ɖea wɔ sigbe o. Pastor hã wɔna nenea. Eliya, ame ya Baal via, Baal ƒe subɔlawo, Baal ƒe nunɔlawo, wodo gbe aɖe, wosa, ne wole gbe dom anyi, wole gbe sa. Wosa gbe ɖe sia ɖe be edzo nege tso dzi ava dze vɔsa dzia, eglo koe. Eyi wole wɔm le vava wa, Eliya li be, o, miaƒe Mawua, ezɔ mɔ ye, alo ele alɔ̃ dɔ. Ale nu vevi ɖe o. Mide aƒa sesẽ ɖe eƒe asi. Wodo aƒa, wodo aƒa, wowɔ ɖe sia ɖe do kpo. Ye minya be le trɔsubɔsubɔ me, ame sia ame kpakple eƒe ŋusẽwoe. Kɔkusiwo hã le wo me. Wotsɔ kpatsa, wodo wo ɖokui wodza, wo ʋu le kɔkɔ ɖi be ne kɔpu ne ene gake glo koe. Gake va ɖo ga ɖe me kɔa. Eliya be ok, enyo. Enyo anyi wɔ enyo. Fifia yi katã yi va gbɔnye azɔ. Eye wo dukɔa ne va ye gbɔ. Ye wòkpɔ be ele be yeana ne wonenya be Yehowa eyae nye Mawu. Vɔ nue nye be ga ma mea gɔmeɖokpe na Mawu megale dua me o. Vɔsamlekpui megali o. Yehowa ƒe vɔsamlekpuia gbã le Israel. Ta ele be yeatrɔ ɖo vɔsamlekpuia. Ye wòva yi tsa ekpe wuieve le Israel-viwo ƒe toawo me. Be minya be toa me wuieve le Israel. Ye wòtsa kpe wuieve. Wòkɔ wɔ vɔsamlekpui. Israel ƒe vɔsa, Yehowa ƒe vɔsamlekpui le Israel dua me. Minya vɔsamlekpui ɖe menye nane woakpɔ kpakple ŋku ye o. Le gbe me, blema wowɔe, Mawu na wowɔe nene, vɔ egbe ɖe, vɔsamlekpui eyae nye míaƒe gbedodoɖawo. Mate ŋu do gbe ɖa nenye be menya mawunya o. Vɔ hafi nànya mawunya, ele be nànɔ xlẽ, nànɔ eme dzrom, nànɔ ŋugble dem le eme. Ye ate ŋu akɔ nɔ gbe dom ɖa. Mate ŋu anɔ gbe dom ɖa na Yehowa eye madzi Yehowa ƒe kafukafuhawo kple eƒe subɔsubɔhawo. Enuyiwo katã ye wɔ nu yiwo na be Yehowa ƒe vɔsamlekpui. Ta Eliya ɖɔ vɔsamlekpuia ɖo eye Yehowa xɔ vɔsa. Ebe egbea ele be wò hã nàɖɔ Yehowa ƒe vɔsamlekpui ɖo. Vɔsamlekpui le asiwò le aƒeme, le aƒewò me alo afi ya koe vɔsamlekpui wa le koe vɔ. Ne eva afi ya ne wobe nedo gbe ɖa, wò hã gblɔ nya ɖeka eve koe vɔ. Aƒewò me ɖe. Ne fiafiwo va aƒewò me ɖe, vɔsamlekpui wa aƒo nu kpli wo, aƒo nu na woa? Ne gbɔgbɔ vɔ̃ ɖe va ɖo aƒeme ɖe, vɔsamlekpui wa, miniti nene te ŋu dona gbe ɖa le aƒeme? Hã? Ŋuti, miniti nene te dona gbe ɖa? Miniti nene. Ne be yeado gbe ɖa le aƒe me ɖe, nya kawo ƒomevi ye gblɔnɔ? Alo medo gbe na mía Tɔ si le dziƒo, wò ŋkɔ si nekɔ, wò fia. Menye gbedodoɖa ye ma o. Ale ye míanɔ agbe ye Yesu fia mí. Ok, gbedodoɖa nye nuƒoƒo, asem kaka kpakple Yehowa. Nu kae wɔe nya wu Mawu ye wòzu be wò koe agblɔ nya na Mawu o? Ne wòle nu ƒom na Mawu, Mawu ya maƒo nua? Aha. Ye nya kae Mawu gblɔ ye nèse kpɔ? Papa akpe na wò be nèna be mefɔ egbea. E, mele suku yim. E, na be me mɔ dzi ɖe. E, zemidza aɖeke negakɔ ŋku anyi o. Eye mayi ɖe. E, magagbɔ dedie. Amen. Mawu ya nya aɖeke mele si wòagblɔ na wò. Nya aɖeke mele si o. Hã? Nu kae wò ya nya wu Mawu o? Ta nenye be menye nunyala eye medi be manya nu tso gbadagokɔa me ŋutia, ne meva yi do go kpakple gbadagokɔ me fia, tɔnye koe nye mabiae biabia tso kɔa ŋuti. Ɖewohĩ nya ɖeka, eve, etɔ̃ ko mabiae, eya ya aƒo nu nam. Mate ŋu nɔ gbɔ kaka gaƒoƒo tɔ̃ wòanɔ nu ƒom nam tso gbadago ŋuti. Eyae awɔe hafi manya gbadago. Ta wòzu be Mawue nye nuwo katã nyala ne yi gbedoɖaƒe ɖe. Ɖohi wɔ ya aƒo nu miniti ɖeka eye ana mɔ Mawu be neƒo nu na ye gaƒoƒo ve, gaƒoƒo tɔ̃ ye nye gbedodoɖa. Gama me ye wò hã azu ame ɖe yi le nu nyam tso Mawu ƒe mɔwo ŋuti. Haleluya. Ɖo vɔsamlekpuiwo gɔme anyi. Ekema Mawu ƒe gbɔgbɔ ave nuwò be nàtrɔ zu ame yi agbugbɔ blemagliwo atu. Mawu neyra wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me.